Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İngilizce bir kitap okuyacağız. Adı Animal Costumes. Yani hayvanların kostümleri. Hadi başlayalım. Animal Costumes. People wear costumes. Animal can wear costumes too. Yani insanlar kostümler giyebilir. Hayvanlar da kostümler giyebilir diyor burada. A dog can wear the wings of a butterfly. Mesela bir köpek kelebeğin kanatlarını giyebilirmiş kostüm olarak. A dog can wear the mane of a lion. Sonrasında köpek işte resimde gördüğünüz gibi böyle yeleleri olursa aslana benzeyebilir. İngilizcem çok güzel değil, ondan dolayı bazen Türkçe söylüyorum. A goat can wear the crown of a princess. Yani bir tane keçi prenses gibi bir şey giyebilir. Resimde de görüyorsunuz. Adı ne bilmiyorum. Sonrasında a cat can wear the bandana of a cowboy. Yani kedi bir tane bandana takıp kovboy gibi gözükebilir. A dog can wear the mask of a superhero. Yani bir tane köpek süper köpek gibi olabilir. Süper adam değil. Fakat burada köpek olduğu için süper köpek değil. A dog can wear the fins of a shark. Yani bir köpek balığı kostümü giyip kendisini köpek balığı gibi zannedebilir. Sonrasında bir tane tavşan ise bir tane kafasına şapka koyup onu işte hemşire gibi gösterebilirsiniz. Sonra a dog can wear the snout of a pig. Bir köpek yani kostüm olarak bir tane domuzun kıyafetini giyebilir. What costume is this dog wearing? Hot dog. Yani sıcak köpek. Adını bilmiyorum çünkü tek İngilizcesi var. Fakat bunu siz sıcak köpek diye zannetmeyin. Bir tane yemek yediğimiz. Evet, sıcak köpek biraz komik. Hadi o zaman kitabımızı bitirelim. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.